بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай кху чохь тахана гулдалар. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь хуьлийла вай. Тахана кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Дала ялсаман, Фирдовс ялсаман чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай Суратул Кахф доьшуш, хьалха вай долалучу хенахь хьо тӀе хьахийнарг диъ фитан ду элира вай. وهي فتنة الدين, и ду хьегӀа чохь бисина болу, чу бахана болу кегий нах буьйцуш, и динехь долуш долу фитна дийцира вай. فتنة المال дийцира вай, бешмаш йолуш волу шина стаге хилла болу къийсамаш цигахь, и цхьанна АллахӀ Дала шукр ца дина аьлла, беш хӀаллакйина хилларий. Юха فتنة العلم, Муса-пайхамарий, Ӏалайхиссалам, Хадирна юкъахь дерг дийцира вай, и дийцира цигахь вайна болуш болу пайда. ХӀинца доьалгӀа тӀаьххьара фитан ду кхузахь, иза فتنة الجاه، فتنة السلطان, власть ю-кх иза оьрсийн маттара аьлча, пачхьалкхал. ويسألونك عن ذي القرنين боху. Ай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хоьттуш ду. يسألونك, хьоьга хоьтту цара боху. Жуьгташа хаьттина долу хаттаршах ду хӀара. يسألونك, хьоьга хоьтту цара, عن ذي القرنين, Зулкъарнайнах лаьцна. Зулкъарнайна аьлла хьахийна ву, и лакъаб ю-кх цуьнан. Ай, цунах олуш дерг ду иза, амма цуьнан цӀе вайна йийцина яц хӀокхахь. ХӀара санна меттигашкахь вайна цӀераш нагахь санна АллахӀ Дала хьахийна яцахь, уггар хьалха вайна хаа дезарг, вайна и коьрта ца хилар, цуьнан цӀе хаар, и цуьнан цӀе хӀун хилла аьлла хаар. Вайна коьрта дерг хӀокхунна долуш долу хьал ду, вайга хӀокхунна санна, хӀокхунна цӀе хьахийнехьара, къаьсттина хӀокхунах лаьцна хир дара иза, цӀе и билгал ца яккхара, вай массара а вай дахарехь, муьлхха хӀара хьал долчо хӀокхунгара масал эца йиш йолуш, хаза масал догӀу вайна гойтуш дерг. قل سأتلو عليكم منه ذكرا. Ай, Зулкъарнайн аьлла цунах, цӀе ю иза, цхьаболчара Александр Македонский хилла аьлла, аша дуьйцуш хеза хила тарло шуна иза, и бакъ дац, Александр Македонский, иза васани хилла ву, язычник хилла иза. ТӀаккха Аристотель бохуш цхьа философи мутаӀаллим хилла ву иза, гал ца ваьллехьа. ХӀара паччахь волуш, муъмин волуш, Делан эвлаяашах цхьа вели хилла ву хӀара. قل سأتلو عليكم منه ذكرا, цунах лаьцна цхьадерг хьахор ду ша. منه ذكرا аьлча, ша дерриге цунах мел долу дахар шуна дуьйцур дац, делахь а шуна хаа дезаргий, шуна оьшур дергий хьахор ду ша бохург ду иза. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. Юха АллахӀ Дала Зулкъарнайнина бина болу аьтто бу хӀокхахь кхидӀа буьйцуш: إنا مكناه في الأرض. التمكين في الأرض, хӀокху латта тӀехь, миччахьа вахчий лоруш волуш, миччахьа вахчий цунах озалуш болуш, Дала бохург деш, Далла муьтӀахь а волуша, и Делан дош миччахьа и чекхдоккхуш волуша, шена аьтто бинарг ву-кх иза. Тамкин бохуш долу дош юкъе дуккха хӀума догӀу, делахь а, АллахӀ Дала шена дуккха аьтто белларг, аьтто бинарг ву иза. ХӀокху латта тӀехь АллахӀа шена дуккха аьтто белларг ву иза, боху цо: «إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا», аьлла. Сабаб бахьана ду. ХӀоккхахь цо арабаьккхина болу муьлхха некъана оьшуш долуш долу хӀума АллахӀ Дала деллера цуьнан бахьанаш. Оьшуш долу бахьана, иза цуьнан тӀекхочур долуш а, цуьнгахь и да долуш а, цуьнан совнаха а, хьекъаллий, Ӏилма долуш цуьнца. Шена и АллахӀ Дала делла долу и ниӀмат, и АллахӀ Дала шена мел делла долуш долу бахьана, فأتبع سببا, иза леладора цо боху. Ша мичча воьдуш хилчий, малх хьалабалехьа хуьлийла, малх бузехьа хуьлийла иза, уьццала хӀокху латта тӀехь некъ бина стаг ву иза, и ша кхочуш-кхоччий АллахӀ Дала шена и делла долу бахьанаш лелош, иштта кхачара и боху. حتى إذا بلغ مغرب الشمس аьлла. Малх чубузуш болу метте и кхаччалц вахана-кх иза. مغرب الشمس аьлла, وجدها تغرب في عين حمئة аьлла, ووجد عندها قوما аьлла. تغرب чубузуш في عين حمئة аьлла. حمئة бохург Ӏаьржа бохург ду. Ӏайна латтара хьаладолуш долу шовданах олуш ду, делахь а Ӏайн бохуш долу дош хӀордана ала йиш йолуш ду Ӏарбийн маттахь. ХӀорда буй, вай хӀорда йисте дӀахӀиттича, и малх чубузучу хенахь суьйрана иза Ӏаьржий го вайна, и малх чубузучу хенахь хӀорда чу буьсуш санна хета вайна иза. Иштта тӀехьал ду хӀоккхахь дуьйцург. Ая, حتى إذا بلغ مغرب الشمس аьлча, тӀаккха кхин хӀун хила тарло хӀоккхахь? Цул тӀаьхьа кхин къам доцуча, и гуттар а, иза малх бузехьа долуш долу, уггар тӀаьххьара долуш долу къам долчу ваханера бохург ду иза. Гуттар гена некъ бина-кх цо тӀаккха. وجدها, ай, и малх карийра цунна, تغرب في عين حمئة، ووجد عندها قوما, цхьа къам дара цигахь боху. Иза къам мо хӀокху Зулкъарнайне бохуш ду тӀаккха. Зулкъарнайне и багӀахь хӀара вовзаш ву. Мел генахь уьш хиллехь а, хӀокху Зулкъарнайне хабар цаьрга дӀакхаьчна ду, хӀара мила ву хаьа царна, хӀокхо бохург дийр долуш, хӀокхунах озалуш бу уьш. Цундела боху цо: «قلنا يا ذا القرنين», إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. Дала хӀара ма АллахӀ Дала бохуш ду Зулкъарнайне: «إما أن تعذب», аьлча, нагахь санна и къам АллахӀ Далла бохург деш боцуш, хӀокху латта тӀехь зулам даржош уьш балахь, уггар доккха зулам вайна ма-хаъара ширк ду, цул тӀаьхьа дуккха зуламаш ду цу юкъа догӀуш, «الظلم ظلمات يوم القيامة», аьлла ду хьадисехь. Зулам къематдийнахь шортта зуламаш хилла, боданаш хилла гур ду шуна аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай массо а зуламах. «قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب», я ахь Ӏазап дийр ду царна, нагахь санна уьш Ӏеса балахь, я АллахӀ Дала бохург деш боцуш куффараш уьш балахь, «وإما أن تتخذ فيهم حسنا», я хьайгара дика дийр ду ахь царна. Ӏазап далле, муфассирунаш боху, и Дела вовзийтар, и Дела цхьаъ хилар, и нийсо, и массо а хӀума царна дӀадийцина, дӀакховдийна, дӀааьллачул тӀаьхьа, тӀаккха уьш Зулкъарнайно бохуче уьш ца бехкча, тӀаккха дира царна Ӏазап аьлла. Амма цо бохург дина, Зулкъарнайнина тӀаьхьа бешшара, царна Зулкъарнайнас дика дира аьлла. Ая, мизан ю-кх иза, муджтамаӀ, обществехь йолуш долу терза ду-кх иза. ГӀо лелаш верг сацаваррий, дика волчунна, хӀокху къоман пайда бечунна мелла а уьш поощрять баррий. Иштта и бу дохо хьадуьйцург. Иштта хила дезаш ду иза. И догӀучунна хила дезаш ду-кх иза. «قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا». «قال أما من ظلم», «أما من ظلم», зулам динарг боху цо, хӀокху ظلم боху цо. ظلم, вай ма-аллара, дуккха дакъош чулоцуш дош ду иза, уггар доккханиг Делаца накъост вар долуш. «إن الشرك لظلم عظيم», ма аьлла Лукъмано шен кӀанте: «يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم», аьлла. «قال أما من ظلم فسوف نعذبه». Царна-м Ӏазап дийр ду, хӀокху дуьнен чохь долуш долу Ӏазап ду иза. «ثم يرد إلى ربه». ТӀаккха АллахӀ Деле берза безаш бу уьш, فيعذبه عذابا نكرا боху. АллахӀ Дала кхин доккха Ӏазап дийр ду царна къематденахь боху. Уьш зуламхой хилла дера, АллахӀ Дала бохуче уьш ца бехкана дера. وأما من آمن, амма иймане бехкана, وعمل صالحا, шайн ийманца дика Ӏамал йинарш, فله جزاء الحسنى, царна хаза хила йолуш йолу ял хир ю, وسنقول له من أمرنا يسرا. Иза Зулкъарнайно царна тӀаккха беш болу аьтто бу иза. ثم أتبع سببا, юха кхидӀа вахара иза боху шен, АллахӀ Дала шена делла долу бахьанаш кхочушдеш. Юха мича кхаьчча иза? حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. Делахь хӀара хӀинца керла дуьйцуш долу аяташ хилча, кхин къам хилча дуьйцуш дерг, вай хӀара дола ца деш Ӏадитар гӀоли ю вайна, хӀара дола а делла дуьсур ду вай хӀинцехь. Диснарг 3 минот бен яц, хӀинцехь 2 бен юьсур яц. Цундела меттехь тоуьйтар гӀоли ю вайна хӀара. ТӀаккха юха кӀирнах керла дӀадолу делахь. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шу.